De el sur hacia mí. Tsunami. Espera, espacio al que nacemos. Codicia de las aguas que al prevenirnos nos obliga a imitar las ciudades que erigen muros de contención y puentes cruzando esos muros, aún después de largos años de calma. El cálido sur hacia mí impone esa barrera y el sur a mí o la devastación que arrastra la quietud. 10 metros de piedras levantadas no nos protegerán. En fila india para morir. El tsunami acerca peces a la tristeza y fija 3 palabras: el mar mortal. Casas, personas, animales y aceras son vacío. Se deja de sostener una mano y los sueños que aún la significan desean aclimatarla a la temperatura de la vena. Tsunami, suspiro del agua, de urgencia y desolación, el primer despertar antes del desorden. Viaje alterado. Más tarde, en callejones y pasajes, en casas derruidas, bajo las piedras y las lenguas, se impulsa un lento viaje. La fusión íntima con la noche, un descanso, despobladas lágrimas donde los peces son más fríos y el pesar anima el cerco, como un hueco deja intacta la transparencia de la mano que no conseguimos despedir.